Полькі, вальсы да світання, пыл клубіўся ў бакі, як скакалі дзецюкі. Ну а сёння, дзевы, маладзіц і дзевак спевы. Дзеўкі, хлопцы, рукі ў бокі, пакажыце вашы скокі. Мы запрашаем на пляцоўку самых вопытных жодзішкаўскіх танцораў нашага свята, якія неаднаразова становіліся лаўрэатамі шматлікіх конкурсаў побытавых танцаў. Сустракайце старэйшую ўзроставую групу танцораў нашага свята! Апладысменты! Вальс! Кокетка! Лысы! Самы лепшы танец лысы. Самы для мяне. Ён пахне, правда? Як ён пахне моцна. Нарэчанька!